Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hois ibaom San Mateo. Naktakulong chiklik aholbech salish nimash lokal, prochpenake uchachis hunileb lish ángel, toha naktakohlach salish loklach kohariba. Chishunileb litenamit, talachet utubak chiru, ut tarisi lihunchol, sashyankeb lihunchol chik. Holach kakalenel ketom, narisieb li karner sashyankeb li chibat, ut tishkieb li karner sashnimuk, uteb li kop chibat sashze. Tohanak li rey tishkireb li kwankeb sashnimuk. Kimkesh la esh osobtisimbilesh panin kikwa. Chaniomak li nimakwal kwankilal. Kaurisimbil chokere chalenchak sash kohlahik li ruchichot. Panakshin tsokakchak utshinek echikwak. Chakikwe utshek ekuga. Shinsik kochnal utshinek ulsalerochoch. Shintuski utshinetiqib. Shinchajerk utshinerulani. Shinkwang satsalam utkoshinerilchak. Tohanakte chakokitike Kakwa. Hoketa bishat qil chita tsokak ut shatkak eta chikwak malak shatkil chita chaqiqak be shatkak eta chiwak hoketa bishat qil chimaga akochusnan ut shatkakol taqikin malak chitustukat ut shatkatiqib tachak hoketa bishat qil chijahat malak satsalam ut koshatkil tachak chaqebre ut lirey tishyere relik chiyal linyere Hochinal Honimal Shibanochak Reb Linkop Itzinain Kashal Kokep, Kwe Lain Shebanochak. Tohanak Tishki Reb Likwankep Sacheo, El Enkesh Chikuma Uzilambilesh, Achukesh Salisham Linkanachuk, Kaurisimbil Chokre Lacha, Uteblak Angel Chiru, Spanakshin Sokakchak, Utinkashi Neke Chikuak, Chapikwe, Utinkashi Kekuga, Shinsik Kochosnan, Utinkashi Nekul Erikin, Shintuski, Utinkashi Netikip. Shinchajerk, Shinkwang Satsalam, Utinka Shinerulanichak. Tohanak te chakok kuyeban, Hakwa, Hopeta Bishat Kilchak, Chitat Tsoka, Chitachakikakwe, Chimaka Akochusna, Chitustukat, Chityahat Malak Satsalam, Utinka Shok Angelak Chaku, Chakebre. Utan Tisume Butishye. Relik Chikyal Ligiere, Nakhochinal Hodimal, Inka Shebanu Re Hunak Re Pain. Di kasal kokep chimukokwe lain shebano chak uteshik ebain salituh mamak chihonelik uteblitike chol teshik salihonelik jua ratin likakwa Ke ke cha me kware o so te se mere